Ka whakatū te pirihimana i te pahi kikorangi. Ka piki ia ki runga. Pirihimana, Kei te aha te ngata? Wahine tuatahi, Kei te ngōki ia i te tuanui o te pahi. Pirihimana, Kua aha te makimaki? Wahine tuarua, Kua kai te makimaki i tētahi rēmana. Pirihimana, E pēhea ana kōrua? Wahine tuatahi, wahine tuarua, E hiamoe ana māua. Wahine tuatahi, Kei te pēhea koe? Wahine tuarua, Kua hōhā ahau. Pirihimana, I te aha koe? Wahine tuatoru, I te kohete au i te kurī haututu. Pirihimana, Ka pēhea koutou? Te katoa, Ka pukuriri mātou ki a koe! Pirihimana, Taihoa! He aha te utu mō te tīkiti pahi? Kaitaraiwa, He koha. Pirihimana, Ka pai. Ka haere mai ahau. I hea koutou? Kaitaraiwa, I tētahi hui ngahere mātou. Pirihimana, I pēhea te hui? Wahine tuatahi, I tītaha te kaupapa, ā, i hokona te ngahere. Pirihimana, E hia te utu mō te hui? Wahine tuarua, E 25 tāra. E 65 hēneti. Pirihimana, Auē! He nui ake te utu mō ōku kākahu. Wahine tuarua, He aha te utu mō ō kākahu? Pirihimana, E 30 tāra te utu mō taku pōtae. E 25 tāra te utu mō taku koti. Ā, 110 hēneti te utu mō taku tarau poto. Wahine tuarua, Ha! Ka aroha koe.